Madziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dairy. Ali Lilongwe Dairy akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Program ya Amayi Tokotani ndikulandireni ino amene mukuonera m'mibawa pa nthawi ino tabwera kuti tizatokote mwanzeru muona kuti kodi nkhani iti ipitise mbali iti ndi cholinga chofuna kuthandizana, kuphunzitsana, kudzudzulana zina timaziona mwa mtundu wina. Koma tikabwera pano pa program imene ya Amayi Tokotani timafuna kuongolerana, kuthandizana nzeru kuti kodi zinazo ndi kumazichita motani. Uthenga umene wangotawo kuchokera kwa ma sponsors athu a Lilongwe Dairy kumene yayi kuli ProMilk, mkaka upangidwa kuchokera ku soya. Takagulani kuti thupi lizichita mwakuti pajapa program ino tili amene tinayika na amene tikuwamwesa makathithi mkakawo kuti tizaona amene akusinthira muzochitika zawo. Ndeti nawo lero mprogram ya lero tiaone kuti kodi mkakawo ukuchitanji pa moyo wawo. Atusana kagulani kuti zida zikhale ziuyenda nthupimo. Timatokoza chifukwa cha feedback imene matipatsa tikakumana nanu. Ayi timaonera Amayi Tokotani abambo amene, timaonera Amayi Tokotani amayi to amene, timaonera Amayi Tokotani nyamata nsikana. Ife timakhala tusekerera chifukwa cha chimene tabwera kuti titokote muja timachitira muja. Mukhale pomwe pa ine ndi Selina Dumbula. Amayi amene tinakuyikani kukumwesani mkaka. Mundisekerera so kwabe. Mukusa okay ndofuna close up. Yes. Ya mtu amene ndinamuyika kuti amwetse mkakawu kuti tiziwa udera pa iye kuti kodi mkakawu kuchita chani pa. Kuti kugwira ntchito so kugwira ntchito. Koma muli bwanji? Ine to ndili bwino. Ambassador kwa basi. Wa ProMilk. Tsitsi uchira kuvomera mkaka. Ngome uchira kuvomera mkaka. Takamvani. Yera tokoza asuba nakumana ndenda kakuti kamayi kamakhala pakati kacha kama galasi ndariya pamakhala pambirimbiri nena nimukunena ati wamayi lixingala dama zakasa pakati ayi kati sikana kena kamakhala pakati ndati katani ndizakuzana rawo ProMilk kai ndakula dirani zikomo amuna sowa tinasowa nadi mapezeka azochitika zinachuluka pakati kumunda titamanga uku chani magundika nako kumunda nzima yazitakataka aitiri osamango khala pansi so inu mukunyenda chani Mwana kule saunyada yo. Nukuri zibaya zitakataka zibizo uberusa basi. Ngale ya gate. Mwakumbutsa. Tukwatire mama. Ndatokoza. Munasowa. Zokazi zokambidwa. Ngakumango dikira basi. Mapendwaka upase zina. Atosoma ngori mbwele. Ndio makazo. Osama nyimbo memo ndisungire. Ndiri ngalo nangu kuna kuimba kwambiri nyimbo mene. Ayo watatokoza. Awani maili kisiko baso odala pondali. Chabwino. Ngani metabwera nayo munabwera nayo kale. Ine panalibe. Ndeni tasuzumya ndati oi. Isa ndiponye. Iti makonda zintu. Mukupanga bwanji. Ndima kuswa ndi bwino. Ngani yaina kambidwa. Koma ita kambidwa. Bale feedback yake ndiyo sayamba. Koma inu umaumboni. Maumboni yake ndiyo nalo sayamba. Ali hapa ine. Ngani yake tu ndiyo kuza
maneba kuti ndife tikukhala bwanji mmakwalalamu neba ndi neba tikuchitana chani ife tidabwera pano asisi athuwa ife titatalikira adabwera pano kuzaifotokoza nkhaniyo kungoiyamba chabe fa munangoiyamba na zimene feedback yabwerera chakani munangoiyamba na introduction chabe apa tufuna tipitirize timaunikira khalidwe lina limene limachitika makamaka pamene pamalo amene tikukhala neba ndi neba zochitika zapamenepo zina zodwalitsa mutu zina mwina zabwino zina zosokonekera kodi tikukhala bwanji chikuvuta ndi chani kodi tingaongolane bwanji kodi neba ndi neba akuyenera kukhala motani ndi nkhani imene tikufuna kukambirana chigawo chachiwiri titsegula malayini kuti nanunso mutipase maganizo anu kuti kodi iniyo kumene kwa neba anuwo mukhala nawo bwanji ehede ndenkhani munayiyamba kale yes neni ngoyiponya tiyenda tipitirize neba ndi neba wavuta yes mpaka na feedback kuno ndi uko ndetu tikumva nkhani ndi maviyeni ndi maviyeni kusana kutumizia video ya neba kuti timuone kuti nduyu neba ndi manena uyu kuti tizono ndi nkhaniyo zikugwirizana koma ziliko kuli ntchito makwalalamu mapulotimu mipandamu zilipo ine ndimati neba amayeneka kukhala m'bale wako ndipo neba amene okhala mzako onthamangira zikavuta mwachangu ndipo amene amayenera kukuthamangira kapena iweyo kumuthamangira amene okhala neba zikakoma ukudya naye akhale nebayu ndipo zikawawa ulira naye nebayo koma si mmene zilili chikuchitika ndi chani ali si mmene kulili kunjako kwavutiratu ma feedback ndinala ndiwochuluka koma panali I think kani ziwiri zomwe zinandikhuza kwa basi akuti mpaka na neba kumuza mamuna wa neba kuti ukamachoka ku ntchito ndigulire chocolate ndikanikaye ndipo ndimvese senkhaniyo kuti endele mozi neba agule chocolate kwa ndani kwa neba mamuna wa neba agule chocolate kwa neba ndikulu watu neba wankazi wamene yes apempha chocolate kwa mamuna wa neba ndi usama iwopa anthu amajahire anthu amazolowere kuti chani kuchezesa kuti zimveke motani iya tipatsana ulemu kodi chocolate kodi tikati chocolate ndi chani iye amagwira mshopu mokuti muli chocolate mukapena komanso kodi chocolate ndangati amene amadya chocolate daily chocolate chimadyedwa liti Master chocolate imadyedwa pa Valentine kwa basi zikakhala kuti so zibwino mamuna wanzako kumpempha chocolate iyo ndiponso pa Valentine amene amene kuti Valentine amagulidwa chocolate otherwise ukadyera kutiko ukampeza komanso akamakupasa zikupasa ngati ndani muzipasilana kuti neba chocolate chi iwe nkulandira mamuna wa neba ngulira chocolate zona kuzolowera kodi mmoti mpaka na aneba enawo amuna wamati ogula obweretsa zikumachitika uyo tiyamike kunena zoti mwina zinavumbuluka mwina mamuna yanali wachikondi kuti anamuza mkazi wake zoti uyira ndijera ndipemphero chocolate ine uku koma ndi azibambo ambiri amene chocolate amagula kumasamanena kuchizembesa kwa kaza mayo ino zikuchitika tu umwe zoti neba mwenaso kumuza ati zatenge ku office yeso tumwe yapenda ana kupesa kavezo nikawo kuti iwe chocolate ukuchifaka ngobwera zatenge madam akwiya tipasilana motani zivuta bwenani kuno azimayi tili nkupempha koma tikamba kupemphedwa na feso faka amuna amene mmatipempha atu naneso lero ndena feso tikafuna kupempha ndikufuna chocolate osamamana msawafake ondezi amapemphazo ndezo siyanaso mapempha chocolate ndimpemphaso chaniso chocolate iso tiunikire bwinobwino nkhani yonena kuti neba akuthamanga tineno tadusa boundary kupempha mwina ukapempha uyu anapempha chocolate pali ena mwina amakhala aperewedwa nyumba mwina abambo kulibe kumene kapena mwina alipo koma zina zasokoneka afuna ufa umene kukafikira kwa mamunayo ndetu iweyo umapeza kuti neba chosuyankhulisana naye right pazifukwa zomveka bwino kapena ngati mwayankhulisana ndimoni basi mwathera pompo ndamamudikira mamuna uchanyamuke azipita ku ntchito achite kumuthamangira kapena akamutchere ku njira timati tumwakutitu mundibwerekeko uje 20,000 ndikupasanika katenga kugulu mwana ati amuthamangisa school fees tikayamba ukayikira kuti mwana endo wanu ikhale nkhani pakesongo makhala sutayamba kale kufana na mapazi chofana tikufanana kafanani mapazi mailiksi khali doloma noti inu zanu ndodala inu ndi amayi eti sasowekera china chake pakhomo panupo ukapempha wamunayo pali khalidwe pamepo ndezimene ndikunena ndikupanda nkhalidweyo kaya kuderera
kupanda mantha zomwe zomanena kuti anthu saopa nkhondo ndikusamaiopa samaiopa chifukwa chinthu chamwene nchamwene sungachikandire zala zakozo ukakande kunsana kwa munthu wina kuti iwe ine ndili nyumba ama mudadi wani machita ukanika osandiuza ineyo ine ndemwene ndimachita ukanika kuwapempha dadi wa ndiponso ndimachita kuonanso kuti lero ndipemphe mphamvu kuzitenga kuti iwe iweyo kuzitenga kuti zochita mpaka nokadikirira kunsewu mwamuna wa mwini wace ukupamanthira konkoba violence violence my boss nanga sopano nanga iye chimene akuganiza chaulemu palibe iyeyo nzeru zake zatera pati poti mpaka na kuchoka kumene ndachokera naye wangayo iye akuziwa wazo wabayo ta ndalakwisa ine ndalakwisa kuzakhala naye pafupi lero ndi azikamuza mwamuna wa ine kuti yayi umafuna chani osandipempha ineyo bwanji akuti ndaona kuti mumabweresa matumba feso kuti mutiguleko thumba la ujeni bambo makala kuti iwe bambo amtendere bambo amtendere kugulewa thumba la makala kuti zimveke bwa baba Harmony amtendere apisi baba promise kuti zimveke motani akugulewa thumba la makala kuti watani kuti ukaphika ndakamaza sisa makala pakomungu mati mkhala pasi aneba ayambira pati ayambira patipo makala abweresa akubweresa kunyumbako ndi aziti mukhala pasi aneba atoti simukuyankhula imene yeru ndi chama amauzana onazo kuti ndetu ndikafika pakuti mbuye muzatenge sanga sitingapasirane kunyumbako ndemo ambapo zosokonekera chikatendere chatani chimemubisalira nchaya ndemo zoti zinthu zonzora kwika yetu ndimafuna awa anatitumizira kodi inabwera in form of VN pachaye befake feedback ina babanga tikalata okondedwa maitokotani iyi imene abwera kati VN pena mafati unikire mwina tokha amayi yes kuti kamakhala pane baba timapereka access yotani kwa anzathu kwa amuna athu foye ndi chako chitetezeni yes chipake ndi palibe pochola kuika apa ena kumatiyena munaye mchakuntelo akatuluka tikamba sapana faka ndamene lolo umpane akatuluka kapanga zachi chabwino imene nganira adzipanga koma iweyo nyumba mwako apa pane baba pamene tingakwanise kuti timuteteze munthu wathu timuteteze ambire pamene papakhomopa kuti kodi uyuyu nebai tikutani naye kuti mpaka nafike po masuka mpaka na namba ya amuna athuyo iya mateni mpaka na phone mwagona kale kodi wofuna akatasakala agona zdani akuti kwapeza tu akuchezesana ndi amunako panja tu neba ndi amunako akuluakulu nkhaniza kumamotani mukucheza chani ena ndetafika po mazinga ngati ndichikhalidwe mailix akuti mpaka nakupita lipozi kumpira ndabakiye kumpira ipa tena sisi sinkonda mpira inu pacha ndi aujeni ndi anoma game ya lero ndi aujeni inde ti akuluakulu tane ndizipasana nule mailix ubale wathu tokha sopano amaife pake pena umayamba kuzizuzula wekha usadabedi wina ife aina cha munthuyo aina cha azibambo odzukawo walawa fake na makhale osamuka thawisa amuna awo inde awa ofunidwa awa efake pera umati amuna ngati amafunidwa amuna makongola amuna iyo alikwena mesa pale makongola ntumba ikhani yofika kwa chimene ngani yafika sobani no majenga munthu oti iweyo kamakhala nkumanena kuti ine ndi ndafikapo ine uyu safunsiridwa nkazi tikufunsira mamuna iweyo nkumaganiza kuti uyuyu ndiwa ine ndeka anthu sangamfune ndi pamene tikupitapo kuti wamutenga wamukhazika pakhomo mwina wakumona ngati uyu ndi wanga ati pachati ndi chichewa chathu azima amuna ngasangapange zimenezi ndiwo sizingatheke amuna ngasa ndiponso amene aja anandikonda ndekha ine basi palibenso sangapangeso china chilichonse ndeni mafuna kameneko kuti tabwetuka athu aja taona ngati angelo pena siri kumaputa dala ne bawa kwapa success kwa ujena dadiwo timaputa dala kumene chifukwa pofika popemphana ndiye kuti iweyo chilipo wamasula pena pake acheze sawa olo ndiwo mwachezaso kwambiri nuyo mwachezaso kwambiri wiki ama wakhala kulandira mala wansena ake anapita ku field ndeno ndama sana apasi ndi apasira limodzi ndi ndama zatu mazitchwa mu mamiliyoni niyo saiko na 3 miliyoni uje weka aiwe tija tose uje weka 3 miliyoni weka ino anama takupangira plan ndaseka mwazo ndizeni siwachita kundiuza kuti
3 million inde ine ndithu pang'ono pokhandi andigayira munjira iliyonse mmaziwa kuti mamuna tu ndimanena kuti ndi mwana mamuna amakodwa ndi kang'onong'ono zazi kang'onong'ono nde uyu wamva kale kuti uko next week ndi akuyambiratu akuichera asafuna ndirama ndani look sharp koma nde lookshap neba kumafika pomuyitana amuna ako kuti sweetheart inde alichirairo amayamba alamu alamu ena tuma chito dabwa zote kodi Chilamu iwe ine kwati kuli munthu ngatiwe pali zinthu zina zomwe timazisekerera zomwe sitimayenera kuzisekerera zimayamba mwazi yes pamene zikuyambapo pamene payambirapo sitikuyenera kusekererayo akutuluka muli limodzi koma ndiye mwachena akuwuzani sana ndiuze twawa mandiuza ndinu yomwe ati ndansanjera anzanu andansanjera kaza somunaseketu bataniyo sana shaziyo tusamsuminakonze sana kolala ndiuze yo kumasekerera iwe nkumati nsanga pang'ono ziuyamba izo pamakhala ti zinthu ngati limene toto toyamba pang'ono nde pamakhala ife eni kuchita kutulusa za nyumba mwathu mene mwakambira ya 3 million wayambire kubwebwetuka monso wayambira koma ine dadi bambo antendere andipanga chakuti kodi mwalimbana intendere ali kwa bambo antendere kuti tusumea kuno ndimaya cha intendere ndi muziza kula bwino sankhani zina lina chabwino Bambo apisi zokazo katunazo nde mukuona ngati kulibe blight kwinawo yawelo zaki yawelo aula kunatani okay bambo Maxwell alakale amaki wewe ide bambo antendere chakuti koma tonde bambo antendere mene iweyo kumango yankhula mwakuti abweresa chakuti akuti mwakuti anthu kuchita kwadziwa bambo antenderewo zedi ayamba ntchito ya nyuwani kuntchito kawo kotu inu salary yawo mpaka naneba kuziwa salary ya munako kuti chani ndi pakamwa pako akaziwa pange chani ndi zinazi tisamaziyambe dala pali maneba ena mapangira dala kukukhaulitsa yes waluyamba akulitsa noti kuti akufuna atero akuti ake wandange ake wasanga pange Ndifuna kuona ngati kuti ifeyo sakazi kuti mwakuti kodi yeye akona ngati ukondedwa afuna ndi yeye ndiponsa kuona ngati ine sanga ndivulole mamunayo mtati ndimfunsire ndeni maziyamba toka zimakhala kotu basi nde iweyo kamayankhula mzimayi eti ukuchirodzowa zokuti kaya mbuya akudalitsani nyumba muja tiye ndisungeni pakamwa eti zina uzingopemphera kumwambako kungoyamika kumaso penaso kumatha kubaso ukakhala pakulu kumaona kuti kodi gulu lomwe ndilili ndingankhule zizi palitu zina zimakhala bwinobwino aoda yes amunanga andigulira galimoto mukucheza ndanzano mukufotokozerana kutengera level ya munthu amene kumuza ngati Selina mukhauti mukunipangira matama sitigwirizana apo fainde zake muzozo sandikhuzi sinanga koma kuti muzuzana ndanzano kuti kodi mmatani galimoto paja mmakatani paja inde polowesa makisu ubaziwa batire katani mmakatani paja makajampisa muuzana kugulu kwanuko chifukwa muzikajampisa imeyo ni nkhani so mukunduza ine olotera yanjinga yakapala kuti ndipange chani pali zina zimakauti ndi good news koma tikuza thola kuika gulu lakujeni lakuchalichi loti mukukangolopa mawa basi nawo sili chose cha nyumba ngakhale mukunena kuti oroneba chimozimozi orombali wako nangoma muza china chili chose munena azungozilika china chili chose so ngati umachita avoid kumuza mbali wako chifukwa chani ukamuza neba neba yonso mwake mwenanso alibe mamuna mukumputatu osamaziyamba dala osamaziputa dala pali zina timachita kuzikola kuziyitanisa kuti bwera zatenge zimene ndikuwuzani kuti pali azibambo ena kuti amakopeka ndi china chilichonse uyu alibe mamuna angoona kuti pafupi apa ndiziononga poso sikungozungulira ndingozungulira kwauza lu bambo ajuu aneba onso tati akufuna java ndi mukamakagula timukagule muwiri inu tazimaye mapanga zimenezo nsali mema ndigulira ja waikonda nebai wayisangalasa akuti iyeyo kudzimva zoti ndi neba wake amakondana sinanganamva kunazo zoti neba ndi m'bale wako neba ndi nzako atamva zimene zija anakondana anagwirizana anayamba kuuzana china chilichonse nanga neba akhala opanda java bambo antendere mukamakagula ku maglasi mukaguleso ujeni awiri iwe mwake moto yeyo maglasi samapana iwe zako
sadwala maso Sana valepo. akakula bwanja wina Kuiza atizira leo kulipisa chito. Fake Sumea mwana wake nitendere. ai Mwana wa ndani ali. yeah Sumea. mirendere lipo ya mbili Ari mirendere. kunjangu Yatimbwe. inde angoni nikungwe Okay, mirendere chabwino. Apapata yo ndiona ndipena ndi makoti kuzishosha. Tukudziyamba. Wamwelera neba cha mamawa. Mpaka na amuna anu wabwera kuchito. nde palikena Mupa- Kwathamangira kuti Muri ndati. limozi. Ndibizo nene. Mukucheza. ati ndifuna tu ndipite ku saluni nde mukalipire anthu awiri iwezo mukamangazo ndi neba wako akakamanga zomwezo akuoneka phulipuli Kuposa iweyo. koma akalipira ndamuna ako Wasanuka matwizi. ari Iwe ndi aneba mfanane chili chose. ali kumavala zofanana koma nzako yakavala zomwezo aiwe Bullet. zina zosamazamba dala Okuti mulungu amamulenga zonse zili bwino. masana Inde zonse alese zili bwino koma pena ubwino wacho Iya, umachita upita. Izi zozana zoona ife ndazimai. Siti mama na Ine simbacha ukira zimai na masomuka maina. Ikuti naye mulungu yo. Anapanga ba. kodi ukaladiwo unakhala motani ukaladi Sisi lili analipaka Mwenda bwana. kuyesesa kuti mwina aziyerese komanso fanana ndi Sandra Riggs. Kuti naneso mwina ndike kuona wapepo. Koma ayi ndi Zosagwirizana. bwaji kodi. ndikola nawe Uyo wewe Felix. Musadane naye corona wanga ino. mapiriri Akatolika ndi amozi. Inde. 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 tisamaziyambe dala asimai Pena tisamazipute kucheza ndi kwabwino timagwirizana pena za nzeru koma zikafika Yes. pena polowera nemba onayi kundi kuchipinda mukaone kuchipinda kwathu akuti ndagula mabedishiti anyowa ndabwera muzaone mene akuonekera Nene ndakonzera inu kuchipinda inu aneba inu. Tabwera ni muone. kuyikira nikapasule Inu. amuna nakubwera ali pikitipikiti ku kitchen ndi neba iyi kwawo jeni magesa zimadango phikira tosefe akuluakulu baibulo limene nazoti konda aliyese koma nkhani yokhulupirira nene ticha khulupirira mulungu yekha anadziwa kunena zoti olo nebayo atakusekerera ni motani olo atakukonda ni motani koma ikafika saizi ina yake nebayo tu Pachabe. inu ndani safuna zabwino kodi pena awa tiwapereka dala awa ndani safuna zabwino abale pilisi akamba kale mastenzo oti 3 miliyoni mudya nonse ndani safuna zabwino alindira wayi inu zina zisamaziyambe dala nde comment ine nadzabwera last week pa phone akunena zokuti atiti pali maneba zena I think kulilongwe akuti amunawo akakhala pa khomo ati neba amachita kukasintha kukavala bumshot nde nkumabwera nokwa neba kodi lichakuti iwe ulichitenje chako kuno chakulama Chazana. chotama leka so kuchimali chotama ti msamachivale pa khomo kogona so wasukanacho Utafananso chipewa chija cha plastic kumutu chija. chovala pogone Kuchovala pogona. zako wauswa ulusi ati Choncho. maneba atu amenewo Ukamadusa choncho kupeza mpweya kumefunga kudusa. pena tikuwapangisa dala cha amuna tuwa kuti akhale pa mitaka yes akagula chinthu ali neba ulaweko tu neba tu zimene agula siri kukunena kuti zimanana bilisi tipaka ndena mathamangira kusogolo kwa nkhani komanso nkhani njonena zokuti mkazi wa nzeru amatani Amapasula. Amamanga banja. amamanga yekha mkazi wopusa amapasula yekha ndi chani ndi manja ake Akupangira ndi Panopa, kamkomya. mwinaso manja wakumachepa tumalipasula ndi pakamwa pale pake koma kamwa manja uchosanda manja mwinaso tasunge kapini kaye mena ngana za manjapo mina amene zomenyana ndi zina zote koma Koma lapa kuchikama nopa. kuchikama Musa kulambulitsa tumali iwe ndani safuna zabwino ndani kuti safuna zako zabwino yamene akukhala usakwadibwayi uona ngati mamuna zamfuna Abale Chris Jondi. iwe chimene ukumpangira advertise wako ndi chani Ndichani. andi chimozimozi kuti mukubwera ndi advert kuti promiuk nkaka wabwino Yes. anthu akabwafuna kuti agule muzidanda Muzidanda kuti usagule. iwe mukamati amuna nonde abwino mfuna anthu atani Agule. Sifuna aone kuti ndi wabwino. ngati zili za umboni Yes. kuti mufuna kuti mukuthokoza mulungu apangeni kutchalichi maso chechiko pangone faka pali zinaso kutchalichi koso Tumaonjeza. mundu umboni kapena advert yokhayo katunena Eh. why are you advertising your man For what? andipangira chakuya iyi ndiyo amene kakupangireni tunanga unambereka ndi Inu. iwe Mukutunga Mwatakachita kuti advertise kuchati chazikanena kuti amuna iya kandi abwino. kuchechiswa iya ndanochechai Ah. ndalesaso tu Koma munene kuti alowe nyumba mwache kuchipinda Kagwade. kwake akanena mbuye sikomo pondipasa mamuna wabwino pondipasa mamuna omvesa pondipasa mamuna wachikondi kuchipinda kwakoko dadi oso nkwauza zikomo Abamusa kabwera. dadi olo zikomo sana mulawepo kwauza nde iyi ama status
ya ma status Now nde we dad. kumakhala tu tinadzakamba kuti mpaka na munthu kwaloweza tu ujeni tu aneba chikadabo cha kuchita uchiloweza chikhadabo cha aneba silunazo ti tisayikane ma status imo koma hey thank you daddy for chakuti ife koma mwakuti picture yake kuti kumusa progress last year inde ndinafusa kuti kuti pena pake mastatus omaika okhala ngati kuti mukwachemerera dadiwo ndi kumaika ngati mwayambana nafe timakautsala kwa chani kayatu mwina mungatiuze ndinu ati chani ati my one and only ayo mafuna kaya ngati your man can never ati can your man ever can your man ever tili bize likupanga zida iwe ukudziwa zoti family panga motani awamani kapena awamene pena kusangalala uyiyerekedwa pagulu kumasokoneza sikumakhala bwino sikulakwika kumunyadira wachikondi wanuyo koma tizikhala ndili biti zinazi timaona ngati anthu ena wanda anzathu asala anzathu kwa basi ndipo mfundo masitasi mwakamba mukwanena masitasi iyiyo mwamunazo ti timaona ngati ndi anzathu Awanda anzanga. asale anzathu imeneyo ndipo ndi mfundo yofunikira ndipo ndi mfundo yabwino kopsa chifukwa choninazo kuti munthu amene amakupanga chipongwe mwandimva ni munthu Jameni anomakhalikosi umajana. zimakusa ino even zomwe zizi zimatuluka zachibwanazi Yes. zimene majambula kazimakhala chili Inde. chani madocumentary zochitika zili mbwerekete paziko pano mamwe kajambula umadzijambula zimene zijazo Ari kukhulupirira. amazichukisa amakhanda nzako akakuona wazipangaliki basi komuntu amene amatani tamuoneni uyu amayerekedwa ati nzako koma iwomwewo basi nawo ni bize kumangojambula chilichonse sizikukhala bwino sizikukhala bwino ndipo sizikukoma ndipo sizikuyenda ndemati status amayemba kuchana ya ningofani kwa mpapa simaona nawo mukudobwa chani ene sinimaona nawo ma status kaba ndi luguloika lo amaona ndiagibe kodi status chabwino wanda amuna anu koma ife mukutira teta kwa komanso chani mwezi waliri uli ndamunanu inu simadzoti ndamunanu kodi chimwe mukudabwa njana amene kapangire ndi zimene zo damuna anu izizokwamenera kukupangira mamuna wako kumene kapena sa mapanga yamba kupanga ndi amatani ndi chimodzimodzi kuti sale kalowa walembe status abwa walembe message abwa kuti zikoma kwambiri kuti ayi ndiyako ndabwa Bese ukile ntchito. kuti thank you Mr. Ntakoma for paying me kuti ayi you've worked for it you've earned it kakangane tokozane zakenda wina kuti mwina umuntu lizatengani katigula maitokola kuti ya bwana Inde. iya zimayatwa mapanga support Kwa basi. ndi mai dai na tikuthokoza Inde, tomato mozati basi ndi mwezi ulo uyu. sasale kalwa muthokoza cha pepani abwana ndijose chito zina tatiyeni tiphunzire kulakula bwino kumasosa zilankhula zina zitateni chimwemwe chinachi Thokoze tizichisunga Ambuye. pano pa dziko linavuta si aliyense Bwekere, amene bwekere. amatifunira zabwino tikudziona anthu amene tikuti ndi abwenzi ndi amene tikuti azinzathu azibale athu akutipanga zipongwe anthu mpaka nakukwika ni kumute ati awasatiropetse kodada kwatiwa ndi omwewa mwena kukubloka kumene nanjinajirikaleyanywani ukwatikosunapite ko umaonera onse ku status pepani sorry ndekumakhano macaption ino kumene kuti ari simunabwere mbona ngati sizitheka eya namazitania zosaitanira inu makuti ndikuti kuli mastatus siunaka atingi tikungobwera nawo batitolere tingobwera nawo pang'ono pa screen po I think 5-6 akhozokwana chisanzo chonoti anyadire namuna anuwo koma musafike apa obuyang'anani diso lina siwadziwa oti neba mamuna aneba mwakuti mwakuti sindoti timaonana tili mpanda umodzi mwakuti ndekulazinzathu amipanda dzimipanda vikulu zoti saona mpezeka zoti mamuna waneba sumamuziwa koma ndikumuziwa facha pa status ndikumana naye ku Shoprite kuti ndi ameneyo aneba aja ndi awo yati apanga advertise mwake moso ali ndi wina Hey. it's alright it's okay etu ndio mata I love you my husband nanga uyu ndi wife asuba osavutika nsokumuuza uzimuuza kuti bwanji boti yeyo tuzimuka maili mena machemelelera umanene kuti sindinaone mentale imene imakhala kwa munthu uyu sindinaone utakumana naye malo amene sumenera kukumana naye ukapita pasa kumenya eyo uli koma aja amene ali aja ndikafotokoza ndikayambira iweyo kuti wapita Maxwell ndamuona pa weaving iweyo wapita kukajambula program kumunda ukakumana ndi osakumana naye
zakhala bwa ini ndangobwera kuno zajambula buluka awa kudzatani akuti kwangati kunowa kudzatani achida amaimani can never achina mawana ndonire adi ndichite kupita break chabwino ndimene luchitira program ya lero yamaitokotani ife tikungophunzitsana pano pali zinthu zina timaziona osamazizindikira kuti ndizolakwika kapena zikhozo tiononga chifukwa tilipena pakedza kumetsetsa sitikuzindikira kuti kodi anzathu ndi ati anthu ena timakhala tikukomedwa kuwafotokozera chilichonse cha moyo wathu osaziwa mapulani amene ali nawo sitikulimbikitsa chidani pano kuti ticheze koma tiziona malire tikapumulire tikabwera tofuna timveko nkhani ino ndi aneba uzikhala bwanji mwina mabwera kopempha timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama zimenezo timadziwa ife kuli Lilongwe Dairy ali Lilongwe Dairy akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma mkaka wopatsa mphamvu mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri khalani athanzi imwani ProMilk mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy mukananso bwanji lero hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka ProMilk inofuna kupikula ProMilk phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741 mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy umene ndikutenga kuchokera kwa sponsors athu a Lilongwe Dairy tikuti atakagulani mkaka kumeneko kuti muzikidwa bwinobwino pa status ipo mukagule mkaka kugulira mami mukagule mkaka kugulira anawo koma aneba zango mwanawo kwati mwachilombo chikatu ndichosi inde ndikuitanira malonda koma safike kubeneko ndengaka nkwanja nebawo chabwino ukamuuza bwanji okay kulizochitika kugulu la maitokotani limene mwina zina zimene tuzikamba pano amayi kumene kumakhamphunzitsana kuti metabwera kwa maitokotani usakhalire kuti mpakana amuna anu ena fesiti naone taziwire kuno inde mchekadabo chomwe usataziwire kuno iyayi kuno ngophunzana za nzeru mukulima azimayi kwa basi tinabwera panasopa kuzafotokoza kunena zoti ukalowa ukajoina gulu la maitokotani suri kumangobwera basi nkumangoti mbwerekete mwakuti munisungire chabwino imene ndakusungirani nde timalimbikitsa kuti mzimayi zikhala otakataka timalimbikitsa unenazo kuti mzimayi akhale wachochita nkoma nkuteka nkunena zoti mwina mzimayi uja sakudziwa kuti kodi chochitacho ndikachiyambira pati ndidzipanga motani nde akabwera kwa maitokotani amapeza ma project amene tinayika modzi mwa ma project amene tinayika ndi nkhani ya ulimi pakati apo tinali tikukolola carrot inde yes and panopa amaitokotani tikukolola tomato ndiye nkuteka kunena zokuti mufuna mutipange support ngati amaitokotani mukhosobwa uzatigula tomato wathu ndi wabwino fete tinazo kuti sitimapsesera mankhwala kunjako anthu umapezeka nthochi lero ili green mawa ili kale yero chabwino koma si tomato wa maitokotani tomato wathu akumapsa ndithu bwinobwino ndipo ndi tomato kuti opasa thanzi tomato amene akulimidwa ndi azimayi amene asankha kuti akhale azimayi acholinga usangoti ambwerekete nde tomato amene yoyo tikumagulitsa amene munthu afunira gafuna 1000 timizira 1000 gafuna wa 10000 timizira wa 10000 muli siku blanta kono tili ku blanta kuno ndi tomato yakupezekera ku Bangwe komanso ma delivery tikumapanga ngati akufuna kuti tiapitisire pa mtengo okambirana kapena mogwirizana tikhoza kuapitisira ndithu nkhani ili pano ndi yakumunda kumene ndikukanizidwa kuti ndipite pa zifukwa zimene titaziziwe kusogoloko auganizo lopita mundanda munziwa ndilelo munaliko ndiyamba kuchuma iyayi ndapitako mokubambo mwene napitako kumunda timakasuzumira mbuyo mutina kajambula amene makakolola karoti ntchito ikugwirika zikuyenda ife tikufuna nzimayi yotero osati ukhapa kumadikira kuti kodi lero jumbo imene tabwere ayi wala kuyika tomato
kapena kodi neba mamuna wake akamabwera ndimpemphe chani ndimpemphe chani kodi lero bambo aju akumbukira chakutufuna kuti mzimayi yekha azitha kutakataka pakompa chazinjengu zipanga da amayi atuwa kugula amayi tokotani kumene kulibe masewera iyayi kumachitika zinthu zamphamvu kwa basi amayi wa kulima ndeno amakakolola kaloti tidathamanga nawo kuti tikaone kuti kodi chikuchitika ndi chani kumeneko ena kama ndifunsa kodi mukamana zagula maito kuti makhanga ndimuziyo samubanda tinakati makhatu panga advertise iwo wazoi zoli ino ndi maito kuti wini sakutaniyo zola kamati tokotaniyo ndinuyo ali mama iwa tufuna mungu panga appreciate kuti amayi ena mwina amene timafuna titapanga nawo join group imene tibwere ndithu kumeneku ndizofunikira tizaphunzire zoyenera kuphunzirazo ulimi wa kulima ndithu koma cholinga chawo njoti tiphunzire mwina tikapeze munda ndi adadi sono tikalime patokha uku ndikokuphunzirira ndikuti mwinanso gulu liziyenda ma finances ndi zina zotero tiponye clip imene tidawasatira amayiwa kumene amakakolola kaloti komanso kuti tomato kumeneko tuoneke nakati bweraso A president athu odala Agibeo Pondani atakhala pasi anaona kuti ndi project yanji imene tingapange chifukwa bwana athu ku mibawa kwa matilimbikisa zoti azimayi tikakhala tisamangokamba miseche tisamangokamba zinthu zoti sizipindulira konse koma tipeze china chochita ndi anatuza zoti mupeze chinthu choti muzichita apart from kubwera ku mibawa kuzatokota kapena nkumacheza ndi azinzanu kumapanga sharing my ideas abanja akaya zachani ndi anaona kuti ifeyo titakhala pasi tinakambirana unata tiyeni tizipanga ulimi kuzera mwa president wathu odala uja ananena zona kuti tiyeni tisankhe ulimi ndiye titaona kuti tiyeni tipange ulimi kubwera kuno kuyesa taona kuti ayi a president wanali ndi masomphenya abwino kwa basi tapindula kwa muyengo tili ino kumpeza nzimayi wongopinda zala nkumadalira kuti bambo andipasa thandizo iye ayabweresa jumbo ndikumangokhala nyumba ndikumangoiseweresa mvula ndikumangoseweresa even mazi amene amasukira mbale aja akamaliza kusuka mbale nkukango ataya chonsecho ali ndi mapero oti okutha zimatumba zotatha kuika moti doti ndikuzala timbewu ngati iti ameneyo akuchedwa atipeze fe kwa maito kotani timphunzise menanga masamalirire mazosukira mbale aja muli phindu mazosukira mbale ngakhale mazochapira aja utha kupangira mbewu pakhomo ndipeza kuti osamasowa mbewu za masamba osamasowa anyezi kumene ndi zinthu zambiri zimene taphunzira kumunda kuno zoti even azimayi amene abwera kunoko saliso chimozimozi kuyambira siku la lero manyumba mwawo mukhala mosinthika ndithu sazagulaso masamba azidya ochokera pa nyumba pawo pomwepo masamba ake wati matopanga koso saladi ukapanga saladi wa kabichi utenga masamba wa adula chonchi utira mene mutamunga liti maluwa ndio uphatikiza carrot wenweni uyu utenga masamba ake wa kabichi apples tochi mix zosezo kuphatikiza ndi chipatso chabwino kwambiri simathandiza mthupi wa munthu health wise Hey, zinati mathaku ocha bambo amakhala kuti mwina afuna kasomba kakawisi kachambo eti ndawochera mucha ndeti kawochera timatha madula ati masamba ititi kumapanga decorate somba yathu ichi ndikuzadulako katomato kako ndikuzatenga carrot yemwe iso kudula kuika zimakhala zabwino maito kodani oye abale ulimi ulimi umako machochi abale ulimi ulimi umako machochi umako machochi umako machochi abale ulimi ulimi umako machochi
tufuna munthu wa mayi adzikhala mayi otakata, mayi onena kuti akadzuka mamasa maswere chochita ayi osati udikira kuti kodi gist ichokera kuti waishosha ndani mabodza tikakambe kuti tufuna mayi otaka akadzuka azikhala kuti maplani achuluka kuti kodi ndipange chani lero ndikayangane za carrot lero ndikayangane za tomato mayi otoli even pakhoma akamba acheya kale mu interview kuti tufuna kuti mayi ujolo pano anthu amatenga matumba eni kuzungulisatu nyumba katupanga koza usinganga kuti azala muti masamba tako ukatero kusema masiku ano ndi tomato anyezi masamba achina Chinese ndi arepuwo ndi maluwa masiku ano ndi mayi ameneyo chabwino tinayika nambala amene timapanga mucha namba imeja ndi mayi Mponda imene tipo nyaso mwina chakumapeto kwa ena amene mfuna kulowa nawo gululi kapena mfuna kugula tomato kuti tomato kumene kosati masewera kugula ndithu amayi wako apanga support ndi zimene tikufuna kuti yayi miyo ya amayi athuwa idzipita pasogolo chabwino tisitipitirire back to the settings tubwerera kunkani ya neba pano tufuna tiyambe kutenga maganizo ano kudzera pa foni mutiimbire mutiuze kuti kodi zikhala bwanji nkhani za neba pena zimala kuika tafotokoza pano kuti timadziputa tokha koma pena amatokha kuti nebayo nayenso ngogundika kuti tichite bwanji tithandizane bwanji pakula kuikapo ndi pati tipakonze motani 09242 kumapeto tiimbirani mutiuze maganizo ano kuti kodi ino nkhani ya nebayi mukuiona bwanji sikuoneka ngati kuti maneba timisafone oyiye amba kugwira pampano chabwino Mylix mwina mbuyo mutu za neba zimakhabu inazokula kuika pano kapena kungoti panopo ifeyo taonjeza kale tu sikuti panalibe koma anthu akale ena nata chinsisi sizimamveka mmene zikumvekera panopo chilichonse tikutengera mu democracy yetu ufulu wanga kumachira kuisa kucheza ndi amuna inu wake komolanza kumachira kulisa talose hello osaopa hello mwaswera bwanji ndaswera inu maswera bwa bambande ziko mukabasi dzina komanso kumene muimbira Palombi Mutoto chabwino maganizo ano sinthu ndingazipeza kuti ziyambe makuti mizo zambe lapatali chabwino mwezo zimakhala kuti ishwanga ndi munthu mmodzi sakusangalira nazo amakhoza kumuuza mkazi kuti tapita mkazi nzoya zanu aja zipangayo nne chabwino koma ngati zasitu pachipisi mumakamba jande kuti sonza kuti anthuwo zinthuzo anayamba ndipo osamene zalo anthu achezesa kofa achezesa nthawi yayitali of which mwina munthu mmodzi mwina mano ache sakuwafunira zabwino chabwino chifukwa palibe munthu amene amapita mkasaka zinthuko zinthu za munthu mmodzi azikasaka yalikakawana kumene ndikupalamula kukulidwa mano zinthu zachepe chabwino komanso pena pake munthu kukulidwa kuti mene uzipasa kole uziliwa mali yako kuti ne mali yanga ucheza ni munthu azilekeza apa azingi kwina kuna limusire mamuna zanga munacheze ndakazi yache mnokuno chabwino komanso ngatokuona kuti nzako yakukhota ndi bwino kumuongola kuti amayi kapena abambo ndakhota ndi mamuna kupeta so ndiyambe chiwilika kuno chani ngati sakumva basi ilapti basi ilakwe chabwino ndi dudu tathokoza pachotibira foni komanso maganizo ano ziko mwambiri ndakonda point imene anena kuti pali abambo ena amatobwera inu anzanu aja akutere ndekula amayena makani bwana nisira mwana sanga pange bwana misira acheyo mukafuna mafuna ndinu banja inu mafuna baja liyese ndina ndede akukuuza munthu akukuuza koma iweyo makani to akuti amene ndi best friend wanga tamba kucheza kalikali amen hello mwaswera bwanji ndaswera dzina komanso kumene muimbira Nkoma ligira kuna uchoro. chabwino maganizo ano Mwenza ndazo ndonena kuti neba ni muthu wabwino. Chabwino. Mwana chikuru choti mpasa amalire. Muna kuziramo kwenye maniba ina kuweza kuti mwina abambo abwera kuona kuti anzanga abambo abwera kakako. mpaka na mateni inde inde wako wangekhala mone muli bwanji bambo kunyamba kunachita kuti hapa yamaenda kubwanji mmene
omulonjera kukhala iwe chabwino iya itathokoza mukamaliza adaba yanga yapamba mukuiziwa ndikusapotani kwambiri chabwino msamala kule kwambi Fatima katenga nkhuku kwa anebako zikomo kwambiri sister yanga uyo sisi yanga Awune zingothela pamodzi. Ndaona kuti ino singamange phone yachibale apa mundilipire. Akungwendera. Kandi kulipira kandi kufupa kandi kupereka. Hata kulamphula modekha udaoneke ngati odekha. Kandi aneba. Aule mwawo. Apa makaniona neba mpaka nomulonjera mamuna wanzako kuti chani. Koma nonkutheka zoti mwina anthu siti madziwa koma papa think itadziwa. Kuti nangati tukukamba za mamuna kapena mkazi wanzako kapena waneba tizingothera pamodzi. Akamati mukuthawa neba kuti ende ukuthawani. Yes. Chezani ndi madamuwa. Nde ulemu wachi. Koma azikafunsa munditawa ye akubwerera abambo akubwerera iyi. Basi bebani kuchola sandiyambise kadini. Kuchola huko. Hello. Hello. Akuni mwaenda bwanji. Iwe. Aenda bwino. Aenda bwanja. Ndanafika aenda bwino. Ayenda bwanja nali ndiwe. Mogwizana nayo nkani yokodi. Zamu antutu. Yolonjera nayo mogwizana nayo. Kugwirizana nayo. Sanibakise chibwimu. Ndangomba kuti munali tukulilongwe. Kama munjira mu transport. Ndenzanu yafu. So pano ine ndikumene mapita kuti weyo ngati kufunza nanga ineyo ndendifunza chani. Atati wakala bwino bakuti kuchipina ndenkhani zimene azikacheza zoti zipeka kamba nkani yayi iwe umakhala pompo umadikira uri wina mulonjera usamuuza zoti tabwera ndikaidadi bwa. Ngechi bwanacho. Udikira yonse. Wavirizire halo. Wasera bwanji. Ndasera dzira komanso kumene muyimbira. Amai kachimuchi kwa West Bank. Chabwino maganizo ano. Yesu kugeza kuti bali maneba dzene. Amuizo ena oipa. Inde. Ndiye maneba atizarenga bwino. Usati chiri chose kumuforokozera neba ina munanga zisanzari ina munanga zisanzari kila kuma zadaba vamawa ababodu iwe chakuja kuti mwakuti iwe chakuja kuti mwakuti udaura kuti ndizako titenga kuti wala kuti mabuza neba uchangari mwachikochi kuti ati baboto ndazireka makanga limwana basi azizuri mwina machezedo wanu akurenga poso gawo wewe ngati zimene yangu akweza anisanga kuti mukagule chava ngati wanga enda basa neba zile zote zinachijika hapo ndizwa wanga mugule zofanana mugule zofanana zifanana neba uchi koma java ofanana koma silver ofanana blouse ofanana twinning akuya kushika wina hedi tero ya kulina lero amperekera mamuna abale inu chabwino ezima kufunika sozena machezedo ndinepa kumazewa nditu kumazewa zimakhala bwino mtubiro ndebali maneba ena amafuna kuba kujaira iweyo mwana ngani ena akobwera ati izi majairidwa adi ide kakaka umafuna kumakuseweleza mtoto kuja kutaimea ukiosirudi ukudaba ati zemba muna kupira umakasuzumia umakadonja ulikoti atondokumene wali kote zozoti mainformation iwe kumene uli kwakupezeka kuti mtu ujari mtamai naye mukasukuta anondokadeza muna anowaje ndezi mangopera wacha iwe usandijaire mavama iwe kufuna kuti mama wako oti akalepo samala tingotingoteza ndingopasana ulemu chabwino vanserina ndi inathokoza chifukwa chotiyimbira ne avulewo mai ndendandira lisose umoni ndimanyadira magolo anga amene inathokoza ndikuona ngati zikomo kwa basi ndikuona ngati program ya lero ndi mano semu WhatsApp group ezambi zingoti mano akwafuna mano mwakuti amatopa tizipatsana ulemu kucheza ndipo ndikofunikira kwa basi ndauti ndaiwala ina yake ya pali maneba ena amachito zoti banja ilolo angukwatirana kumene iwo ali ndi mwana wamkazi daily tapita ukapange ari ukapempheka ukatani uje ni azimayi bwanji kapena kakhala bachala
kumamkhalira kuntuma kuntuma mwana wankazi nthawi ya tomato ino muzitenga tomato pitani mukaya pasi apa tomato amapika tomato amapika ndiyo tili bwino koma talikirani kanema chonde. Hello, sitingamvane, talikirani kanema. Ndakutsitsani kwambiri kuti mwina tisadule chonde, tatalikirani kanema. Pepani nthawi ndi imene imakhala ikupita chonde, sitikondodula foni yanu ikagwira imakhoti ndi mwayena daya bakale chisanzo chabwino kucholo lero foni yagwira za masalamusi. Mukamatimbira foni onetsetsani kuti mwatalikira kwambiri kanema, kuti ife titankhule nanu bwinobwino kamene kutsitsa kumene kuti zimene mukulankhula zithandize wena pena pake. Hello, hello, timvane pa fonipo. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira? Ine mai magati kuno kwa Beleu. Pali nkhani apa mama maganizo ano? Mezo ndikola kuiga ndithu munthu neba. Osati kuti mutenga ngati iyeyo mbale wako. Ayi, neba si mbale wako. Akuza kutengera mamuna nthawi nayi yonse. Chabwino. Kumajeza inde kumosali kumapigana nkhani za nyumba mpaka umuza nebayi. Maganizo anga ndabenyo. Chabwino, tathokoza. Zikobo. Ine ndikupita ku field ndikakhala ko 2 weeks. Ndemuze aphikirako. Muzi ndibangirako. Akulu nzeru Ngakhale ndi njala tati. Inu mulipo mesa mayi okonda uya kumusira munthu plan B. ndero ena plan B yo ndeyo kalowayo. Inu muzaphikira ka breakfast amakonda cha mahatsi. Muzikhala makonza neba. Menyu yose kubereka. Tukayatanga. Simampasa nyumba. Ndi akataka zingeso nebayo. Number 1. Sokoneza chili chihose. Hello. Hello. Hello, maswera bwanji? Ndaswera. Inu mwaswera bwanji? Aswera mai nkoma kubaraka. Chabwino, maganizo anu kubaraka mami? Mafana nena zoti maneba jini mtu abuke. Ndori mtu tantwanjwa naye mtu takauri undivure. Umasa aliwo maneba ina. Oti wewe mwina oti mtu mama suki zako ni mtu. Neba wazikandi maliye. Ifo yana zoti nenda zona we. Naye ndi nzanga. Chabwino? Nzanga ana ndi neba wake. Neba wakeyo ama nebayo nzangayo ama nkaba ko. So neba wake amagwira ntchito ndi mamuna wake. Ide. Nene ndo kuti ndine bala amasubira iye afunanga materi. La bebe ali kufe sinanganda jamagwira ntchito uje no department most. Amakana rwengeza manesi iyati kwanu ndimamunako oninkazi wako ati mateya udandaula makoti. Umakamuze nkazi wako. Vaye vaja mapitilive umakamba bezineze zinabe zazoti pakana kuti akaenda ulendo iyi wamukele neba wako jana kituma kampasi. Agula utudu iyi wampasi neba wako jawana ndibaka. Antituma kuti pamwe kutuma nako. Wendo nasama zuwa kuti nimwaenda wendo inufaa mwandi kwele yako nungu zofana. Abali birizi tatanduka matwizi. Kana kwatele kuti yoko ndigwe wafonera munanga. Ukapeza nya message kuti nkani nzijama uzana baya mama ndingi janyiza kazi yakazisa kuti ari wa mauje. Kaza ko samuzi. Ina ko munhu paramba uzembe kupana antu udana ona kuti antu ajano ndibwezi panala atengana kuti. Kumakosozi kwamakaliza kumakochi kunyacha. Ayendapo Pakana uzwa kuti no antu nokudana ndio unebawo manjezeleja dikadi imali. Iye itathokoza. Oti wongokhala pakomo. Neba wako mina amagwira ntchito imali soma department yawo nde ucheza kuzikhala ndi bounda edi mama sukiyani. Chabwino tathokoze foza imene ikhale chani. Chisanzo chabwino zikomo kwa basi. Kuti tunkhanizi zimakhaza ochitika. Ena tunena pano ali process yomforokozera neba chili chose. Mukaona ziondeta ngogona kuti ndiye
ati awe nazi wendani ati ndipo ndamakonda yotero ija. ufuna ukauza atani Are you for real? asichite kudziwa chilichonse Abale. neba Nyumba aliyense kwache wachetu. Nyumba koma aliyense zulotu. nyumba Koma- yake. Koma pepani nu chilichonse chimene akuchita munthu uja kuchipinda kwake. kumachita kufotokoza Zachenso akuziwa. Zoti chipindacho timaloka. Kutenga ndi ziseko, chifukwa. kutenga makinkuloka. manga nyumba uchimama chikulisira chipinda chija ndicha Abale. suti zizithera kongo nkhanizo Mwache monso kuti wauzidwa nsotu kuti anauzidwa kuti chiri mkati mwa nyumbamo chitere muti Momo. ye pamene amachizanga kala maenda nawo Inde. ndamakhala kuti kumbusa Inde akukumbutsa. mukhale chete Pena umachita ndabwa zoto koda anavinidwa. Chabulo vinidwa kusana vinidwa analangizidwa. koma nauzidwa ne ine ndimafuna mwina tilankhuleko ndi neba uyu amene amauzidwa nkhani zosakhala bwino pena so tizitha kumuza da neba Mwakuonjeza. musamandiuza izi Chilichonse. ayi Koma tuselina nkhani zimakoma. Zoterozo? umaona uchitsiru chaka babulisa nkhani amayi mwina tikonzane tikondane ngati amayi pfake pena amathautodi zimakoma koma mapeto ake tu zimakhala zota awa ndi aja wafuna kuti anthu timakonda kumva nzira. zimakomadi kuti azikuuza mavuto ake munthu Tivomerezeni Kuti uzidwa nkhani kumapepa. uzidwa nkhani kumakoma. And pena umachita udabonerazo kuti I think so kwati ucha kuli bwino. Kodi Ukonso zili chonde mwapeza kuti munali banja lolemekezeka koma chifukwa cholankhula anthu amba kuchotserani ulemu pena mwina tikamafotokozerana zinthu kodi tikufotokoza kuti titani komanso tikonzeka zimachita kuonanso kuti kodi amene ndikumulongosolerayo ndiotani mmene anenera maja sikuti maneba zonse ndiolakwika koma mukumuuza munthu wana alibe mamuna andisini kunena kuti munthu opanda mamuna alibe ndeosokoneza iya pakena so amene aidea munawo ena amakupasa nzeru tinanenanso kuti pali wina amene asali pa banja koma amatha kuuza kuti komatu iwe zimene ukuchitazo sukuchita zabwino inu ngati amuna anakupanga choncho inu ti uyu musansekerere kapena musamapange mwakuti tapangani chonchi zimachitika koma pali wina ochita kuuza kuti osansiya bwa akuzunguza iwe azikuzunguza ameneyo ndi mbale wako munapatwa mimba imodzi topese iwe kuli amuna kunja kuno iwe akhoza kufuna amuna iwe ali kuti koma yeyo to alibe mamuna iya ukachoka iwe apite so iyeyo cholinga ndi chimene chotwe sinanga unamuuza mavuto onse wamuuza twe ndiye iyeyo ndamene amatembenuka amapita kwa amuna anu kuja akuti tu komatu ambo akazanu iye ali ndi zibwenzitu komatu akazanu iye akupanga zakuti cholinga pasule ndikazako kumakhala pansi nkumba chitosekerera chipwembwenene kuno duko kuti anthu akuuza mabodza a mkazi wako iwe nkumasekerera pake pali zina zoduka mutu kuti kodi nkhani iti kuyikambirana kuti ikhale ya ntchito chake mkaziyo wako unamukonda ndi iwe ndabino unamukonda iwe ndi umachitoyita ngati iwe umalemekezedwa Ndifuata iyeyo. nde wina nkumakamba za mkazi ameneyo nkumasekera mati akuti mwatitani inu chipwembwenene kuno ndi uko kuchitatu kunena Chomwecho. kuti ndamva anthu akukunena kunjako iya ndetu tiakonze amakhala akutinena ifaka mati akazawo samaziwa mwina komanso umachita kudabwa kuti amene Mayalukira nonse. abambo aangawo amene amane akuti ndamva kuti amakunena amauza napotani yes ine ndakumbuka tu pala papoyena amechitotoni akazanga mutapa kusanduze zimenezo ndikwadziwa mukuwatsa amene ni umazi kapita nazo nkhani zanuzo zachami Komanso koma umakhala chikhuru kuno nduko kumamvesera sikuti kumakhala kumvesera kuti kumakhala zabwinobwino yayi ndiye kuti ndizijamanena bamba chakuti ukakhala kuti ukusekerera mukuziwana ndizidole zomwe zimakulowerera chifukwa chonena kuti wewe umakhala panga wewe zinthu ngati zimene zonse ndineba kumakamba amuna ako mwinanso ndiweyo abamba amene umadidalisa nchicha usamuone kuti ali kakufupika kuti ndiye chani tata ndiphunzire kulemekezana chabwino basa kudiloti basi Myrix pang'ono 2 seconds malizana mameza kale kapene yes mwacha kujangu Humphreys wamba unongona ayi chimene ndingapemphe tanena kale kuti neba si ndani wako ndiponso asakhale ndani ya inde neba akhale nzako nditu
koma ngati akuona kuti sakwanisa kuti ticheze tingosiyana mwabwinobwino osati kuti tizipezerana zifukwa iyayi muzikanena maboza kwa abambo kapena muzipanga zinthu iyayi tiyeni ticheze tiyeni tipange ubale chifukwa china chake chikachitika nyumba mwangamo chikachitika nyumba mwanumo ndine amene oyambirira kufika ena wakamabwera apeza ziwiri zitatu takonza tiyeni tikondane tiyeni timuope Mulungu ngati ulibe mamuna tisanene soka chifukwa choti Mulungu sanalenge munthu kuti akhale ndi soka yaye pemphera mamuna upasidwa zikomo kwambiri nkhani yatira kumene kuchifukwa chake nkhani yomwe yakafika kumeneko okay basi nangasiya kufuna mamuna wayi mwachangu basi pepani ene chomwe ndingakambe mazulu ano nchonena zokuti mkazi wa nzeru amamanga yekha banja ndi manja ake komanso opusa amapasula ndi pakamwa pake kumanga ndi manja kupasula ndi pachani ndi pakamwa komanso kodi tikati nzeru ndi chani nzeru ndikudziwa choyankhula malo yenerera pa nthawi yoyenerera ndi kwa anthu oyenerera ukadziwa zimene izizi nkhani zizi sizakhaso nkhani sizanga mabwere pano kubipa kwacho watakaoipa sikungaoneke nanga wamusa fori wayikapo nzeru wamanga zinthu zako zo ndi nzeru wadziwa choyankhula nthawi yake kwa munthu oyenerera ndi nthawi yoyenerera tikapanga zimene zozo basitu zonse zikhala bwino chabwino titekeze pamene ine ndimalize kuna kuti lolani kuti mano ngati kuli kugwa mkamamo agwe chifukwa cha old age satifakena akakupa manthandi khani zazi chabwino timalize choncho program ya lero ya maitokota nife pano timabwera kusaunikirana kuphunzitsanapo kudzudzulana dzina ndimene timazipanga mwantundu wina chifukwa cha mwina mmene timaganizira koma tikabwera ndi nzeru zochuluka kuchokera kwa anthu osiyanasiyana timafuna kuti tithandizane tithokoze kuti muna pamenepo kutsatira program imene tithokoze kwa amene mwatibira foni amene mukuonera ku nyumba pakanema manja pa Facebook timathokoza chifukwa choti panga support ine ndi Selina Dumbula ndinali ndi Odala Agibel Pondani zina la Agibel limandisangalatsa komanso tinali ndi Sandra Rix nthawi imene Sandra wanthawi imene ndimapanga imagine kuti kodi zinali zotani koma ndi Sandra ndi Trumuntu Sandra my Sandra Rix chabwino pa makina panali Humphreys Kanzimbi pa FCC mwana wa Kuluchenza Trevor Nkumba ine ndi Selina Dumbula timayamika kuthokoza kuti makhala pamenepo tapitizani kuonera maprogram ena otsatira tapita timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka wotusa chokere kunyama zimenezo timadziwa ife kuli Longwedere ali Longwedere akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma mkaka wopatsa mphamvu mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi ProMilk kuchokera ku Longwedere mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri khalani athanzi imwani ProMilk mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Longwedere mukananso bwanji lero hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka ProMilk inofuna kupikula ProMilk phone 0111754111 kapena 0887374741 mulankhulane nawo ali Longwedere.